That way. Tsis muaj lau los? Kwv tij os, peb tsis muaj sis nws pog muaj nyob sab tod. Down more? Down more. Okay. Third booth. Which one? Third booth on the right side. Okay. Right before it breaks off. Oh, okay. Okay, thank you. Ua li lawm. Nej tsis muaj tshuaj mob zoo ntsej tsag los? Tsis muaj puas yog? Kuv sab tes tug sab tod tug na. Koj paub tias kuv twb mus kev no na. Ua cas koj tshov tus qai no, koj tshov koj tus qai. Tus qai no, koj muab hau, koj muab qai 30 no. Rau tus tshuaj nyob hauv na, rau tus tshuaj nyob hauv. Yog, es koj nyob qhov twg na? Nyob qaum teb. Nyob qaum teb. Muab koj tus xov tooj hais. Kuv ces kuv twb yog tsis pom nej los mas. Koj pom peb nyob ntiaj teb no, mob rau mas tej niam tij tib tug kiag li. Koj mus yuav ces koj mus rau, mus yuav ces cov twg. Koj hais cov no yog cov twg na? Cov no, cov no 18 tus tshuaj nyob hauv lawm, tus cov hmab xwb os tas. Koj ua tias tus ntsuas nce ntoo suab, nce ntoo suab, tus 18 tus cov hmab tas hauv koj. Ces kuv yuav zaum ces kuv yuav tham ntev thiab tas cov tshuaj, cov tshuaj mas tau tau. Lub me ntsis ua kim tau muaj kuv twb yuav tsib lub xab npum kuv twb tau noj. Mus tsib lub no, 65 koj muab rau. Koj tsis paub hais tias cas tus no zoo li mus lem na. Puas yog? Puas yog mus lem? Yog los? Tus koj tus hmab paj hnub qub thiab tus qos kub yag thiab tus ko paj khaub tsib hos. Paj khaub tsib tus ntoo. Yuav kiag plaub pob. Tshuaj zaws cov no rau qaib noj. Cov no mas yog tias 18 ces kuv twb tsis pub noj vim qhov cov no kuv yeej kawm khwv los na. Ces kuv kawm tau luag tab sis kuv nyiam xwb. Ces kuv thiaj muab rau tab sis mas thaum kuv muab rau na, koj puas paub tias sim neej tu siab tshaj plaws. Sim neej kuv muab rau lawm thiaj paub siab lawm. Peb cov no tes koj paub xub pwg lawv txhob pub poob na, poob ces thaum koj ua mus kev koj ua li no. Tus tauj no cas zoo nkauj na. Rub tsis tau lub ID na, rub tau lub tswv kib na na. Kuv tus tub mas nws tuag sab no thiab, ces nws sab tes mas nws pheej nyem rawv nws pheej nqa no. Koj paub qhov nyem xwb no na, xwb no na. Koj paub tias txoj no peb txoj no mus rau txoj no na, peb txoj no rau qub no mas los rau qaum tes na. Ces peb coj qhov tshuam no los rau txoj no na, peb txoj ntes qhuav os, ces thiaj li no thiab. Ces koj coj txawj zaws ces ib hlis rov qab rau tod ces rov qab rau li kuv no na. Txawj zaws ces nyuaj sub. Lub pob tw no los yeej qhuav tiag, ob sab ceg no me, sab tes no me ces koj mus kev koj mus kev lawm no los, cas zoo tiag li os. Tsis tas los sim neej no mas mob txom nyem na. Tab sis kuv tus txiv yuav nyiam nyob muaj nyiam na. Ces nws twb saib kuv peb hnub, nws mob ces kuv tso nws peb hnub thiab xwb. Ua tiag os. Ces hais dab neeg mas hnub twg kuv zoo ces kuv mam mus zaum hauv Facebook es kuv mam mus qhia dab neeg. Ces koj tus txiv mob, koj tus txiv yuav niam yau es kuv mob. Kuv tus txiv muaj niam yau mus ab tim ntiaj teb tuaj, kuv yog tus mob. Kuv twb yog kuv kev li no kuv thiaj txawj qhia los mas. Koj mus mob ces peb tug tau txhua no, peb tug tau txhua no. Sim neej no mob xauj no, koj cab lub vauv kawm, peb los muaj lub vauv kawm, lub luab, tus pas nkhaus, ib txoj npiaj na, peb los tim nais npaum no na. Ces lub caij los tias sib yuav txhaum laus es sib tu thiab tsis tu. Es tsam no puas yuav niag thaub na? Tub nyab yog ntxhais vauv, muab plaub tug ntxhais vauv peb tug tub nyab. Ces thaub mus yuav niam hmov ab ces thaub. Lawv mus txog niam hmov ab lawv ua lawv lub neej lawm, lawv muab lawv yuav tuag na. Yog lawm lawm mas. Lawv muab lawv yuav tuag lawm. Lawv tsis paub koj na, niam xwb paub, ces lawv mloog koj hauv xov tooj cua xwb tsis paub. Tsis na, kuv mam tuav lub maib na. Kuv mas, tej paub hais tias peb cov no, tej paub tias peb cov no cov ko los. Tsis Vaj li es koj lub niag maib a. Ntsia koj tsis tau chaw ntawm koj, twb ntsia ne, koj tsis muab chaw ntawm koj ne. Hello. Tim Thaib, koj niam hlob Xwb Zeb tias koj puas kam kuv yuav peb ces kuv txawm koj ev peb tus hnav no. Nws kom kuv yuav rau koj nqa no kuv tias tso kuv, kuv nug koj tso. Koj tsis mob xauj los koj mob lub twg no tau ib yam nkaus. Thaum kuv tsis mob xauj mas kuv mob lub twg, tam sim no kuv mob xauj ces kuv tsis xauj thiab. Yog tshuav koj ib peb caug no li cas na los? 50 tab sis mas kuv 30. 50 30. Kim tag npaum ntag. Ua kim ua koj niam, kuv nyob tag ces koj pab kuv kho kuv tas 40 txhiab na. Kom lawv nyob tsis tau tub zog, cas nyob tau teb chaws no kuv twb nyob kuv lub kab thiab tas. Nyiam los nyob zoo sas, nyuam qhuav tuaj los? Cov nkawd puas tuaj na? Kuv pov foos tsis tau txoj kawm rau foos. Li los, niag foos kuv mam nrhiav no rau koj. Kuv cia li